Не бой са, той ти бе, оле. Я? Ланко, оле, оле, тъй ти бе, калара. Кас я, оле, мисли? Ei, sa jälle kuuled, kujuta ette asja on seal. Türa, see on nii palas, mis perse on. Meil jõub, filmi nüüd, kohe on võtt ka. No nii. Said või? Nägid, kui meil tõmus või? Kibäge. Tule, see on päris hea siit juba, nagu... Ei, sina seda siit... Nüüd on siit see parv läinud ka juba, aga... Hakkab kala grillima. Ja mis sa pead teha tahad? Jah, jah, selle teeme ikka ära. Ja seda juba nägid, polgi oli siuke mõgem. Kui nagu niimoodi võtaks kohe, siis tead, võibolla tead, istuks isegi seal mingit toikaga. Ja nii. Päris hea välja teed. Saime ühe väikse ahvenepoisi käes. Järgnev kala on juba käes. Mõnus selline ahvenepois. Pisikene. Ütleme, kilo, kaks. Jah. Võibolla siin need mõõtud... Kaamera teeb ta väiksemaks. Jah, kui ta tegelikult on, aga ilus kalapois. Sellest saame täna lõunal söönuks. Meie kõik kolm. Oo, suppi jaoks on küll siin. Väga hea saak. Väga hea. Mehine. Kala tuvata, nii kure pigu. Vaheta mussi. Mida? Vaheta mussi ära, jah. Imelik. Kala tuisid vist kuskile ära. Nii. Porgi, vaat üks jämme muistelt topis. Tee kohe lahti, vaat vali ise välja. See on nagu sinu osalus ka tehtud. Ei, mina olen pelgalt see... Assisteerib. Jah. Ma siin vaatan, et tops oleks kas avatud või suletud. Ja sellega piirdub minu see... Võtsid olema siin. Tundub, et kala enam ei ole. Tundub nii, jah. Ka kaladel on täna puhkepäev, kuna täna on pühapäev. Praegu pael jubedalt valutab ikka. Äkki on sellest kukkumisest, mis suure haugiga võideldes toimus? See võib olla küll. See oli ikka... See raske heitlus oli see. See oli väga raske heitlus. Aga see kala oli siiski vaja maha suruda. Võt! Ja läbi raskuste ma sain sellega hakkama. Kuule väike mükeene prints, hoita nüüd üles siit. Tahtu nii pisit ma püüda. No, pead see käes kinni. No siin on kõik kalad juba meil välja püütud, saak on hea suur olnud. Siis liigume edasi järgmisesse kohta. Malda sügaviku. Kadu. Ma olen nõus sellegi. Väga hea. Ma olen nõus sellegi. Meeste moraal on kõrge. Seal võibolla isegi tead, tuleb täna ka midagi. Just, just. Ma usun küll. Viimalt seal koha ja